acá que espera. Así que vamos a... Comencemos. No. Bueno, vamos a... Oye, chicos, solo uno contra uno. Ay, ahora solo son de la parte. ¿Qué quiero matar? No puedo. Pero hermoso. Ah, no. Acá. ¡Acá, weón! Todarles. Ah, ya se pasa. Bueno, vamos a entrar. Haremos $1 son 2. A ver, casa. Uy, encima en casa. Bueno, ¿qué pasa? Eso sí. Ah, bueno. Toca... Yo voy a pegarlo. No, ninguno va por aquí. Voy a ir hacia acá. La puta. Ah, era quitarle la gata. No, Sergio. ¿Qué Sergio? Vete a quitar. Yo pensaba que era a quitar de esto. Era quitarlo de la... Bueno, no me voy a ir por allá porque no... El gato más chiquito. Ah, bueno, que el gato más flaco. Bueno, toca. Esta no creo que lo haga. ¡No, tengo miedo! Yo soy malo contra ese gato. ¡Puta mierda! El gato me persigue como la gran verga. ¡Qué bestia! ¡Lo gana!
bueno, yo quiero ser... ¡Sí! ¡Lo mataron al gato! Yo siempre recomiendo cazar, nunca se ponen en primer plano. Ah, puta verga. ¡No, ya perdimos! Ah, bueno, es hora de ponernos serios. Y creo que nunca me voy a poner serio. ¡Ándale, tiraste mucho! ¡Qué buena, qué buena! Una más y... Bueno, hay que ganar. Esta ya, chicos. ¡Ah, que la ganemos, chicos! Yo quiero ya ganar. Espérate, la verga. ¡Pucha! Ah, se están yendo para atrás. ¡Se van para atrás, Omales! ¡Vamos! ¡A que sí! ¡Sí! Vamos a una. ¡Vamos! ¡Comenzamos! Se va a hacerlo, ya lo hacemos. ¡Ah! Le ganamos. Lo mataron al abuelo. A ver, no sé. ¡Vamos, Mati! ¿Qué? ¡Hala! Es otra partida, pero... ¡Vamos, chicos! Vámonos, vámonos. Vamos. Tú la verga. Ah, ya ganamos. Ya ganamos. Vamos. Puta mierda. La verga. Ya.